amang permusik nami boha di hari dia mo amang ngamangara di hamu Ya emang kali. mau lihat ma raja nami jadi idok rohanami ada orang sohu jalohami tiaka panortoran nami berhite-hite uning-uning kami asa jumulo majo patu begehon asa hutangi hok kami jo suara ni uning-uning mi bye mamang. Mau lihat raja ni permusik nami las rohanami uli jala dinggan hutangi hok kami di suara ni uning nami ala ni amang permusik nami neng mulaun nami ma ulaun nami ala ni asa alu-alu majo tua mata na martua di bata anggiat di jongjong isaluhut na ulaunon boy martupa di bagasan dame do las ni roha alu-alu damang ma. Mau lihat ma nung dia luhoko tua mata nomor 2 de bata anggia ma di akaulaun nami anon adik dia humurang lebih hame maradopun aka raja enata suribada do akaula-ula nami saluhuna alani alu-alu hodamang majo tua mata raja enata suribada nalia nalolo. Mau lihat ma permusik nami asa marmula doin nana denggan mud asa siajurin na mula-mula siajur mula topa mula ni jol matubu mula jol mani topa asa di bagasa tikyon baik damang ma godang mula-mula laus padumu ma tu godang sopa. Mau lihat mamang nungadi baik ko godang sobay asa tung liak gabe liak horas asa binuatin natano liak binay may tubing kapasu nang mahami mga liat asa tungtong di pasu-pasu alani baik damang ma godang liat-liati jadi songoni ma dihita terus ya so mati magi mahamu liat kaburu nami.
Mau liate mamang nunga di baik ko di hami kudang liati anggia matutu masu debata liat madihami panggabian liat nang parhorasan tarlumobi ma di keluarga ni ang ginami ima amanian sinaga boru pasaribu. Jadi songoni ma di hamuna tarlumobi si raja ni amang boru nami. Raja ni amang boru takas doi hubakilalahok kami di loja munai dung tarorbis ima di ulauta di bagasa sadarion ubakilalahok kami doi raja ni emang boru akana boru akka itu dia loja muna di nama kubasi ulauta di bagasa sadarion alani raja ni emang boru neng Roma haminian pasahaton tang yang pasu-pasu nami marhite-hite sabi-sabi nagajang tuhamuna saluhuna si raja ni amang boru nami songonima pangiduan nami amang boru gabi ma jala horas tulang raja ni hula-hula neng borah memahami lahu manoba jala mangilik raja ni hula nami do tulang nami baik damang ma nahobar tu si